Hallo. Willkommen bei Eternally Us. Ein Spiel, das mir empfohlen wurde. Ein Spiel über Liebe, Freundschaft, alles im Krimskrams. Ist free to play von einer Games Engine, die ebenso frei verfügbar ist. Ist eben eine ziemlich große Community, die viele Spiele macht. Und da wurde es mir rausempfohlen. Ich starte einfach mal das Spiel. Spielst übrigens blind. Also es ist jetzt noch nicht wirklich was passiert. Bin mal gespannt. I love the smell of cut grass. You love everything, Theo. It just smells like summer. We should do this way more often. Sehr ruhiges Spiel. Ein Feedback bleibt stehen. The little guy didn't get any. Amber, see if you can get him to eat some. Und wir können ihn hersehen. The lamppost. A trash can. Merkt nur, die Maussteuerung ist ziemlich bescheuert. It's just a little bush. Nothing special. Einfach nur ein Busch. Aha. Da essen die Vögel schon beruhigt. Und der Kleine geht hinterher. Haben wir noch einen Pfad? It's the path back into town. Zurück in die Stadt. Oh, vielleicht können wir jetzt das Vögelchen füttern. Oh, jetzt war ich gleich zu langsam. Aber es könnte vielleicht so hinhauen. Ist, wie man sieht, ein Point-and-Click-Adventure. Sprich, nur mit der Maus gesteuert muss man vorankommen. Jetzt hätte ich gedacht, ich krieg's mir hin. Vielleicht muss man es mir öfter schaffen. Wollen den kleinen Phoebe doch mal nicht hier verhungern lassen. Friss das! All the other guys are too quick for him. That's Theo. Wir können noch weiter wegwerfen. Vielleicht hilft uns das hier weiter. Phoebe, los! Deine Chance! Ich glaube einfach, dass Phoebe ein bisschen tot ist. It's the path back into town. So, einen letzten Versuch starte ich noch. Ha! Jetzt hat er eins gekriegt. Jetzt wirst du auch schön fett werden. Sometimes life just isn't fair. Na, das Leben ist nicht immer fair. Sometimes it's just like we're fighting so hard and what do we get? One bad hand and it's all over. Theo, what are you talking about? Manchmal spielt das Leben einen Streich. I really love the park this time of year. Yeah, it's pretty, I guess. Amber, there's something I have to tell you. Oha. Theo?
She's gone, Amber. What do you mean? No, she's right there. Look again. Theo, wait! Why do you fight it? What's happening? Tick-tock, Amber. Tick-tock. Where's Theo? Tick-tock, tick-tock. Oh, but it seems your time is already up. Who are you? What have you done with Theo? What have I done with her? I've taken everything she was and left a bitter taste in your mouth. You can't fight me. You can't plead with me. I take what I will and leave only that which you pray to. God will leave you every time the sun sets. The pain, the longing, that stinging feeling in your heart that perhaps there was something you could have done. No. Once I've taken my fill and drained you dry, once the sound of the last chime has died to nothing, all you'll have is the endless reminder that time goes on. Without her. Tick-tock, Amber. Tick-tock. Hart, aber wahr. Ray, come back! I need Theo. Stiefeln wir mal hinterher. Und ein Szenenwechsel. It is here. He said it would come. But it comes so swiftly. It chases that which never stops for breath. For solace. The fleet of foot are those who chase. Or are chased. Or chastened by loss. Why is it here? He said it would want the truth. But it mustn't have the truth. Truth? What truth? It is weak. And needs comfort. And kindness. Kindness by way of thinking. Kindness by way of wanting. What truth? Bitterness holds sway with one whom suffering touches. What sweet sadness? Bittersweet. Answer me! It is anger. It is weak. Anger makes it weaker. Anger makes the companion cry. My companion? Where's Theo? How sad that it cannot see. It must not see the truth. He said it must not see. Pray, sweet sadness. Prayer only for one's prey. Bittersweet. What truth? Why can it not see? It is angry. And needs comfort. And kindness. Kindness by way of wishful thinking. Kindness by way of hoping. It is weak. And needs time. I am not weak. I'll show you how weak I am. Okie dokie. Scheint, als wäre eine Stimme in meinem Kopf. Ah, hier ist ein Stöpfchen. Können wir das aufheben? Ja. Ah, wenn wir oben mal sind in dem Tal. Zerschlagen. Weak am I! Oh, sauer. Liberated. But it has nothing. Only tears. Sorrow. And something broken upon the ground. It's just a wooden crate. It's my only way off this damn room. It's my only way off this damn room. Klopfen wir ihn noch mal. Should it be me? Should it touch it? Should it win? Ah, ist zumindest ein Schlüssel auf der Truhe. Strikes upon the mind eye.
white eyes cut to red, so nothing but red. Nothing the fates have said. It feels better. Liberated. But it has nothing. Only tears. Scheint sich zu wiederholen. Also wahrscheinlich soll ich die Schlüsseltür nicht zertrümmern. Should it be me? Should it touch? Should it wait? Kann ich es irgendwie ablegen? Ah, jetzt habe ich es abgelegt. Ah, man öffnet die Tür. This one opens. The anger subsides. Anger is fleeting. Followed only by the desire to change. For the better. Or for the worse. There's a key inside. It must fit that door. I'm coming, Theo. Dann lass uns mal die Tür aufsperren. There. I've unlocked the door. Und wieder ein Szenenwechsel. No choice. There's nowhere else to go. Wie eklig. Mud is so. So warten wir den Schnack. Kluge Idee, wenn man schon gar nicht weiß, was sich drunter verbirgt. I can't move. Okay. Na, ikidikidik Händchen. Zappel, zappel. Können wir es rausziehen? Nein. Damn it, it slipped out of my hand. Und wieder eine Hand. Kann ich irgendwo anders hinklicken? Scheint nicht so. Damn it, it slipped out of my hand. Wir machen nichts im Inventar. It's a tree root. I think I can grab it. Ah, nun können wir dann ziehen. Does that tree have eyes? Wir haben Augen bekommen. Ziemlich fürchterlich. Und wir können weiterhin ziehen. I think it's waking up. Die Treants erwachen. Die Ents. Amber. I have no time for you. Zum Baum hat viel zu tun. No time. Diesmal ist auf der anderen Seite eine Wurzel zum Greifen. Oh, wir scheinen einen zweiten Baum aufzudecken. It slipped out of my hand. Ah, ich muss wahrscheinlich ziehen, wenn es ruhig ist. It slipped out of my hand. Ach, langsam verstehe ich das. Ja. Und wohl noch ein letztes Mal. At me so. She is Amber. What a twist of fate that Amber is stuck upon my branch. Actually, I'm stuck in the mud. Can you help me? Help? Us. If you could just pull me out. That is not what you. Perhaps you would prefer some time.
Ah, dann können wir sie auswählen. Eine Frage. Of course. Wouldn't you like just a little more time? Just a little more time. Just one more day. Maybe a week. Just enough time to say what you really feel. One more year. One more lifetime. Please, just help me out. I can't move my feet. Moving won't help. Where would you go? I need to find Theo. Your feet won't help you find her. She is somewhere that feet cannot go. Scheinen sie Theo recht weit verschleppt. What do you mean? Your feet can take you everywhere. But what if she is nowhere? What if she's gone? Stop saying that! I'll get her back. I just need help. I'll give anything. But with whom shall you bargain? No one has what you want. What was taken has been ground into dust and blown away. Ashes to ashes. Hey, I'm sinking. Help me. Dust. Da kommt der Fluss. Please, help me. Wir sinken immer weiter im Schlamm und schwupp sind wir weg. Okay, man scheint einen Szenenwechsel. Ein Dinosaurier, bisschen Giftmüll und Schnee. Oh, da ist unser Kumpel wieder. Amber, you have traveled so far, and yet learnt so little. Why do you persist? I need to find her. Ah. Nothing ventured, nothing gained, nothing so, nothing reaped. I can find her. Amber, why do you cling to this agony? Why, when faced with the truth, do you close your heart and bear false witness to those who only wish to cleanse you of your pain? You are bound by nothing more than your own clenched fists, by your fury at the realities that plague every one of us. I have taken her, and you will never see her again. Why are you doing this? Because I must, Amber. Because I must. Was für ein grausamer Zombie. Kein toller Kumpel. There's a small chest covered in snow. It looks like it hasn't been opened in a long time. Dann enden wir das mal. It's locked. War ja irgendwie klar. It's a statue. It's holding a lamp. Its other hand is empty. It's far too heavy to move. It's attached. I can't take it with me. It's attached. I can't take it with me. The plaque reads, "Your hand on your heart chills your soul. Your heart in my hands. Expels the cold." Okay. It's a statue. It's holding a lamp. Its other hand is empty. It's far too heavy to move. It's a big iron gate. It looks like an oil lamp. Oh, ein kleiner Lichtpunkt unten am Boden. It's beautiful.
und schon ist es wieder weg. It looks like an oil lamp. Auch hier wieder dasselbe. It's attached. I can't take it with me. Man kann das kleine Leuchten aufheben. I've got it. It's a little glow worm. Touching it makes me feel better somehow. Schauen wir doch mal, ob wir es in den Dampf besitzen können. It's far too heavy to move. Den Schein müssen wir hier erst ein bisschen erleuchten. Wir haben hier noch zwei Lämpchen. Nun haben wir ein glimmering light. Ein Schlüssel. Damit können wir bestimmt die Truhe aufmachen. There's something inside. It's a heart carved out of stone. It's so cold. Wir bekommen also ein Steinherz. Müssen wir wohl der Statue geben? Irgendwann gab es jetzt einen Ratschlag mit dem Herzen. I put the heart in the statue's hand. The gate opened. Das war mal ein nettes Rätsel. Okay, was bin ich gelandet? Am Friedhof? It's a well. It looks really deep, it's really deep, it's really deep. I'm pretty sure there's some water at the bottom, though. There's a rock on the ground. Kann Steine aufheben? It's a little bush with some berries on. I've taken a small branch of berries. Zwei kommen wir also. Nehmen wir mal noch weitere Steine. Oh, seht ihr oben rechts? Da ist ein Eichhörnchen und eine Eichel. Ich heb noch eben schon den Stein auf. There's an acorn hanging from the branch. It looks like the last one. It's a squirrel. Hey there, little guy. I don't think he's listening. Schade, sonst hören wir Tiere so oft zu. There's no way I can reach that. Ja, mein Grab. I can't make out the name on the stone. It looks neglected. Meine Rose. No, I really shouldn't disturb it. Someone's left a rose on top of the gravestone. There's a bucket hanging from the tree. It's tied on pretty tight. I don't think I can untie this. I can't pull it down. The rope's too strong and I'm not heavy enough. Kann man es irgendwie schweren? Bären haben wir? Bettsteine. Bin ja mal gespannt. Zumindest rein gehen sie schon mal. Vielleicht kann ich auch irgendwie alles reinlegen, damit ich in die Irre geführt werde. Ach doch, schau her. Ein Eimer haben wir. Damit können wir sicherlich aus dem Brunnen schöpfen. Und wie das geht. I've filled the bucket with water. Können wir fest den. Okay, können wir nicht. That doesn't do anything. Filled to the brim with water. Okay, Moment, bin ich gerade ratlos? Was können wir mit den Bären machen?
fehlt der Sound dazu. Haben wir sonst noch was zur Interaktion hier? Ah, wir können dem Eichhörnchen eine Beere anbieten. Und nochmal. Diesmal scheint sich nicht viel zu tun. There's an acorn hanging from the branch. It looks like the last one. I don't think he's listening to me. Kann ich dir noch eine Beere anbieten? Nein. Muss ich was mit dem Eimer machen? I'm not going to throw anything at the squirrel. Hey, gerade bin ich überfragt. That doesn't do anything. Die Rose können wir es nicht gießen. It's a squirrel. Haben wir so keine andere Option bekommen? Okay, hier habe ich dann auch das Spiel beendet, also ich habe es natürlich bis zu Ende gespielt, aber ich fand das Ende einfach zu schön, um es gleich zu zeigen, ernsthaft, also wirklich schönes Spiel. Ich werde es in die Beschreibung mit reinsetzen, den Download-Link, und dann könnt ihr selbst nochmal durchspielen und rausfinden, was es ging. Ich war recht überrascht. Tschüss.